nahom mahita. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nuaing marlas ni roha dohita makalason parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus tu banua ginjang. Ditogu-togu ari parningotanon dohita tu pakirimon pabua dang portibion ujung ni perdalanan niaka na porsea di Tuhan ido alai surgo hasanwangan ido. Takasma taha porsiai Yesus nama naik tu surgo lau mangarade inganan diaka na porsea di bana jala diarahon hita asa gabe si tindangi ni Kristus tu sandok portibion ala ni di bagasan unduk dohot serep ni roha tapahibul marohata mar parsauran tutu hatta Yesus ulubalang nagogoi marende mahita.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohotau hundul di habang sahi. Songon au namonangi jala na hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan di bata pargogo naso hatudosan, say pargogoi mahami makaporsay anakmu nasasaday, si Pangulo hami namanaik tu surgo, asa huparrohahon hami roha banua gijang marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta perningotan ari hananai ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Yohanes 3 ayat 10. Dang adong nama naik di Banua Ginjang, ia so naung tuat sian Banua Ginjang, ima anak ni Jolmai na di Banua Ginjang ihian. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Mare dehita. Jatuh
Tato potima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Jala amanami para siroha. Dang lomorohammi dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbain dipangido hami. Sai sundati ma toru-torum. Asa unang mangunai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami. Di bagasan asini roham. Sai pargogoi hami. Asa margogo hami. Mar hite-hite Tuhan. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Isebe manguluhon aka napinilit ni debata. Debatado mamitori. Isedo namadabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alay ndada holani. Nang mulak mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangundihon hita. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Marede hita. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel diari hananaik sadarion tersurat di pesalmen sia pulutolu ayat sada sahatu ayat 5. Jahobado raja nunga marpahean hamuliau nibana marpahean tongon Jahoba nunga dihohoson hagogoon jalahot mapurtibion dang tagamon humuttal. Nunga martimbur akabatang aik ale Jahoba, nunga martipul hasak ni akabatang aik, nunga diumbakhon akabatang aik panujatan nasida. Sitong situtudo aka panindangyomu habadiaon do tama di bagasmu ale Jahoba ro di saleleng-leleng na ido sahatna martua do aka natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Marede hita.
Tahatindakon ma haporsyaotay songon na tinatindakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbandia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panyala Kristen akan nabadia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot laing ni halak nong mate dohot dihangoluan na surasuda. Amen. Tabegema ende puji-pujian na sinuarahon inahanna dungi anon dikutima ina Deborah dungi ina Esther dungi ama Salom.
Marede mahita, uhud ma tapapungu peliata.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamunak kadamang do dainang sude mahita ruas ni huriatta nama dohoti parmingguon harianon. Parmingguon parningotan hari hana naik di Tuhan Yesus Kristus. Saur mahatani debata dihita iman atar surat di suratnya Apostel Paulus maddapoton huria Efesus bidusada ayat 15 satu ayat 20. Uzahama di hata batak toba akka yanakon nami boy madipai huti-huti bagasar rohana di bahasa Indonesia na tersurat di layar infokus tak. Songonom matar surat di sita pai huti-hutma. Asa aupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akka nabadia dang masadi au madok mauliate siala hamu marningot hamu di namartangiangiau anggiat di lehod debatani Tuhatta Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi hapis tara dohot pangukapon manada ibana dipatiur mamatani rohamuna asa di boto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajonai rodi surung ni hasangapon siteanon ni akkana badiai asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita akkana porsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai ai di Kristus doi diulahod debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gijangi tu gijang ni nasa harajaod dohot huaso nang hagogo dohot hamuliaon nang tu gijang ni nasa goar na tarhatahon dada holad di hasianganon doho do di narosugut saluhut na do di patuduk tutoru ni patna jala dipabakit do ibana na mangatasi sasude gabe uluni huriai ido pamatangna namanggohi ibana asagohanna sasude di bagasan saluhutna ido sahatna hamunak kadamang do dainang arihana naik parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus ima sada peristiwa na targoar gabe babak baru di bagasang ngulunya kana porsea di bagasang ngulutta babak baru doi di akkasisian nai para murid-murid Yesus apa yang menjadi babak baru bagi mereka dan bagi kita. Nah tentu kita tahu bahwa murid-murid Yesus pertama sekali dipilih itu di Galilea. Dan selama 3 tahun mereka bersama-sama dengan Yesus melayani. Dan setelah Yesus bangkit, dia menyampaikan pesan kepada orang pertama yang datang ke kuburan ketika dia bertemu dengan mereka, supaya mereka menjumpai dia di mana? Di Galilea. Di jauh dipilit tiki di Galilea. Ima fase pertama mereka bersama-sama melayani. Tapi sebelum Yesus naik ke sorga, mereka dipanggil lagi di Galilea. Dari titik nol itu lagi mereka dipanggil untuk melayani. Bedanya, pertama mereka dipilih di Galilea, mereka bersama-sama dengan Yesus. Raplona sida. Alai mulak mamusetu Galilea di jauh jala di paborhak manasida siani laho pamaritahu barita nauli
dang dohok be rap dohot Yesus secara fisik. Di sini babak barunya. Ketika mereka pertama kali dipilih, mereka bisa dengan percaya diri melayani karena Yesus ada bersama-sama dengan mereka. Tapi bagaimana setelah kenaikan Tuhan Yesus, mereka disuruh diperintahkan lagi untuk memberitakan Injil, tetapi tanpa Yesus. Omma bedana menjadi babak baru ketika Yesus naik ke surga. Ketika Yesus punya misi yang sudah Tuhan tetapkan bagi dia. Saya tahap percaya do molo menaik Tuhan Yesus tu banua gijang laho parade aka inganan dia kana percaya. Odona saya tahap tidakon ganup hari Minggu amanginang. Ima di ponggol paduahon hata percaya tai. Au percaya di Yesus Kristus dan selanjutnya namula mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo nasohatu dosani. Idona saya tahati dakon. Dangadong perminggu dohot ibadah-ibadah hari raya besar di hitan na terluput sian madokon au persea. Nah. Totu molo tabereng tu konteks ni surat Efesuson. Itu adalah sesuatu yang sangat sulit untuk meyakinkan orang. Kita bayangkan, kita flashback ke belakang dulu. Peristiwa kebangkitan Yesus menjadi sebuah kabar yang spektakuler karena tidak masuk akal. Dia sudah leni, boy hehe muse namate. Jadi yang songomurani hitam majalo hehe Tuhan Yesus. Unang tapikir songoni gampang nama jalo baritai. Ay dakya do masa. Adong zolma mangulu. Dung mate. Gempar seluruh bumi Palestina. Gempar Timur Tengah. Gempar Jerusalem. Hape opak puluh hari dukoni muse. Dung ari hayon nai. Terbarita mamuse Yesus naik. Tuba dua gijang. Ini berita apa lagi nih? Natuari seda hehe. Saunari naik, dakya masai. Pangatusion nasida tidak mungkin. Lasongonima secara estafet baritai sahat tu tahun 62 setelah Kristus. Ditiki di surat Apostol Paulus suraton. Baritai hal namaul doi tarjalo rohani zolma. Amat sangat sulit menerima itu. Untuk percaya bahwa Yesus naik ke surga. Jala odo awal ni refleksi tak kamanginang raposo bulung remaja nuaing. Behado hita makka percayai hana naik ni Tuhan Yesusi. Bagaimana kita mengimani kenaikan Yesus saat ini? Apakah kita mempercayainya karena sudah menjadi tradisi Kristen yang dirayakan setiap tahun? Alani hasomala doi uban natarayahon bahwa doi tamak kaporsiai. Atau ada sesuatu yang lain yang menjadi alasan bagi kita untuk merayakannya. Mulu disukunak kamanginang alani hado uban natarayahon. Alani tradisi do manang adong na asi. Ketika itu menjadi sebuah kebiasaan pasti tidak akan berdampak apa-apa. Warna pengasomal, molo asing siani berarti herana salah. Tarupa doyak kamanginang molo isuk kunaing akka Raja Parhata, isi mahita Raja Parhata, bahasa ko mangulusi. Adu alusna. Bahasa ko mangulusi moloy pesta adat pamasu-masuom manang kaulo nadak batak, bahasa mangulusi. Alusna alang asomal songoni. Jadi terseheran nahudukan dozol mamolodang dibuan ulusna. Hapi ko mangulusi. Au disukum muse akana malo mabagi zabari. Bahasa ko no sang-sang natula-hula. Bah mo lopak nailian. Ado alusna. Ngasongoni siyan na zulu. Ngasomal.
Sebuah tradisi yang ketika dianggap menjadi satu kebenaran, maka kalau tidak dilakukan akan menjadi salah. Alanido unang maalani hasomalak kita tiki hari Kamison adong hari hana naik gaduk tahun sifat alani alsin rohani ba selama hari Minggu ningon hapi hari Kamis do adong ngarki madok songoni ado selama mar Minggu magwarna teh molo hari Minggu asing do molo mar Minggu tong beribadah do lapatanna alai ketika itu menjadi ranah tradisi kita tidak akan berdampak apa-apa bagi kita. Bado hita memaknai omma tikine kotak kasak kadamang do dainang jala oddo nani idani Apostel Paulus tuhuria Efesus sebagai dasar kehidupan mereka bergereja. Tajaha mazua manginang di ayat 15 Efesus sada alai bahasa Indonesia nai mate tajaha asa boy rap mangatusi ya. Karena itu setelah aku mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus. Dua, sikap gereja yang hadir, yang dihidupi ketika dia sudah meyakini kenaikan Tuhan Yesus. Amai iman atau kesetiaan kepada Kristus, dan yang kedua adalah kasih terhadap semua orang. Ido nagabit tadana naung mangolu di bagasan hana naik ni Yesus tarida maisia dua hal. Dan keduanya memang secara ideal memiliki hubungan yang kuat dan sejalan. Iman Kristen, iman kepada Kristus harus dan seharusnya nyata dalam kasih kepada semua orang. Nah, ternyata kamanginang adong do jol mana madok holong rohana jala setia tu Kristus tetapi tidak membuahkan kasih kepada sesamanya. Nuaingot do jarang alai abad-abad pertama kekristenan sampai kepada tahun 1800-an gudang do akka halak Kristen nalao bertapa apalagi Kristen Ortodoks bertapa mengasingkan diri untuk semakin membangun hubungannya karena dia percaya kepada Yesus. Alai gebe mamulik siat donganna. Dang pola dia tureho menang bohaka donganna. Alai bana menikmati kesendiriannya dengan alasan untuk semakin dekat kepada Tuhan. Adong musedo ha Kristenon sekte-sekte tertentu alani didok alani holong natu Kristus tetapi justru membenci orang yang berbeda ajaran dengan dia. Adong dosongoni adong matse gudang nagabe merasa eksklusif di hak Kristenonna gabi adong parbolaton dang dong atas saha porsiaw ni ninna oddo dong atas saha porsiaw ninna. Sekali lagi itu alasan karena mau menunjukkan dia mengasihi dan beriman serta setia kepada Tuhan Yesus. Iko si pada utta do songoni alani bohado hita madalani ngolu naung makka mole tehod dohot na makka porsiai nunga tutu Yesus Kristus manaik tuban wagijang. Nah tentu ini sudah menjadi penggenapan yang terakhir sebelum nanti kedatangan kedua kalinya digenapi. Alana dung manaik tuban wagijang mulak mamusaibana manghumi halak na mangolu dohot na mate. Dia akan datang untuk menghakimi. Ido dibereng Apostel Paulus tu huria Efesus yaitu tentang iman dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihnya terhadap semua orang kudus. Omma ciri-ciri na meyakini bahwa Yesus benar-benar sudah naik ke surga dan kita sedang menantikannya untuk kedatangan kedua kalinya. Amunak kadamang do dainang molo nunga tadok tahap porsiai naung manaik Tuhan Yesus tuban wagijang jala huddul di siamuni Jehovah manak kaningani naik kopi opota
alai hukum majohita adong do peneragu nang manaik Tuhan Yesus tu banua gijang ngapor sia behita teh ngapor sia sudah yakin alani hidup benar rohita tu garijaun alai nak kanengani memang harus berdampak kepada iman dan kesetiaan kepada Kristus, berdampak kepada relasi kita dengan sesama, dengan orang lain. Berarti kita ini bicara soal bukan perseorangan, bukan personal, tapi persekutuan. Parsaurata. Molo berarti parsauran hitama sahuria, oma persekutuatta. Tu pungwakor ma parsauran na. Tarida madisi pakka porseon na. Di parsau tau kita molo saha porseau do ima parsaurata. Benar-benar berdampak apa yang kita imani tentang Yesus yang sudah naik ke surga. Holong nirohatu akka dongan. Nah terjemahan holong nirohon amang inang unang melulu pikirat taholan masalah take and give sesuatu. Mangaliod dohot macalo. Suli-suli ni halak batak dosongoni. Jauh daripada itu kita nyatakan juga tentang kepedulian kita kepada sesama. Alani dok kamanginang hudok dotong nasugut. Mula dok kita misalnya akka perpungwa koron merkur alirang bersipak kulingan ngasalai. Adong kutahe? Dang adong. Mulia tema. Alai hadong adong namang aku. Biasanya aku berpikir positif anggap kama dang adong songoni ate. Akaina pe dang adong mulia tema Tuhan. Alai adong guragu madok adong gunangin naruhan. Karena itu komunitas kita peduli kepada sesama kita. Bagaimana kita peduli dengan sesama kalau kita tidak saling teguran, tidak saling sapa? Dang adongi. Jadi basuk kok mediteo laknya sebesonat tong. Dang sahat, dang tertembusna. Ala dang jupang pakka porsiaoni kesetiaan di Kristus dengan bagaimana kita relasi kita dengan sesama. Jelas ada pak kirimota satu pengharapan bahwa apa yang sedang kita lakukan hari ini akan berdampak kepada kelayakan kita saat kita dihakimi. Saya tak percaya do mulak mangulu dalam mulak do ibana sogot manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Kita akan dihakimi. Ini dihakimi diadili dan keputusannya ada pada Tuhan. Tetapi bagaimana kita hidup selama masa penantian? Adigan ya kamanginang dang binoto. Kita tidak tahu kapan itu akan terjadi. Tak pasti ojo kamanginang marhite Matius bidu 24 ayat 36. Tazaha majo Matius 24 ayat 36 ya. Hanya Bapa sendiri. Dan ada ngobotosa di hari. Jadi melodoh kita pertangyangan na dua bornginon adong do disi di pangukapod 22 girama auro. Di bahasa Indonesia aku segera datang. Aku datang segera gira. Molo halak batak madok gira bahado teh kamang hatop. Adigan manuai. Ada yang binoto. Tetapi itu menjadi sinyal bahwa dia pasti datang. Girama auro. Berarti kita sekarang sedang menantikan. Saat menantikan kedatangan Yesus kedua kali menjadi hakim. Alayala nasota botoido kadamang dok dainang naposo bulung remaja karena kita tidak tahu kapan waktunya. Gabi ditonahom matuhita. Ini ada pesan dari firman Tuhan. Sebagai buah dari kesetiaan kita menantikannya. Sebagai buah dari iman kita akan kenaikannya. Naparjulok kadamang do dainang tazaha majo Efesus bidusada ayat 10 rak mahita majaha ya. Aku pun tidak berhenti mengucap syukur karena kamu dan aku selalu mengingat kamu dalam doaku. Sada kata kuncina yang kita buat di sini. Berarti selama penantian nikon selalu bersyukur dohita. Madok
mauliate. Apakah kita bersyukur dengan kehidupan kita? Ini menjadi sangat penting. Ai moloso adong roha mauliate, dang mungkin boy selalu mengarah haporsiota tu penantiani. Karena kita harus bersyukur. Tiki di hari, setiap saat. Tiki boha dalam semua keadaan. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Jadi mananga hape persoriot tak kamanginang noeng hape persoalat tak pergumulat tak adong masalah tak aha managabe penderitaan dihita menurut kita secara lahiriah. Ikut saitong dohita mengucap syukur. Madok mauliate. Halak nama madok mauliate mengucap syukur itulah yang akan mampu merefleksikan hidupnya untuk tetap setia berpengharapan bahwa kelak dia menjadi bagian dari apa yang sudah Tuhan sediakan. Ayang gohola ditiki marutung do, ditiki sehat do madok mauliate ita dok bersyukur nasohia merminggui, nasohia kristeni peibo to do madok songoni. Garia do las rohana. Alai ko disudeki adado. Amak kamanginang pergumulanmu. Ado tangiang pakirimanmu. Nama baik kamu sipata olo gabe gale secara fisik. Mari bangun rasa syukur, bersyukur kepada Tuhan. Dan itu pasti didasari atas pengenalan yang benar dengan Allah. Jadi relasi yang baik antara pengenalan Kristus dengan kasih kepada sesama itu akan membangun kita sebuah pola pikir untuk bersyukur madok mauliate tu debata. Napa dua namunak kadamang dicatat domu sedisi tajaha mazolo sian ayat 10 walu rak mahita madzaha. Agar kamu mengerti pengharapan apa yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus. Mace bagas do lapatan ni paduhanon. Menjadikan mata hatimu terang. Memang banyak yang akan menggelapkan, menggelapi, menutupi. Alaya ala nak keningani rasa syukur itu akan membuat kita semakin dekat dengan Tuhan, maka diminta supaya kita berdoa. Berdoa atas kehidupan kita sehingga Tuhan mau membukakan mata hati kita supaya terang untuk mengerti pengharapan apakah yang Tuhan akan sediakan dalam panggilannya sebagai Kristen. Tuhita salutna. Dan ini kita dikhususkan untuk menikmati kehidupan. Berdoa supaya Tuhan memberikan roh hikmat supaya dia menjadikan mata hati kita terang. Jalan aparpudiak kadamang dok dainang siat trupuk tahun. Dan begitu jelas ditekankan oleh firman Tuhan bahwa Tuhan menghendaki pengenalan akan kemuliaannya. Pengenalan akan kemuliaannya dalam konteks persekutuan, bukan perorangan seperti yang sudah saya sampaikan tadi. Persekutuan do dang marsa sahalak. Lapatan na unang lasro hatta moloholak kita melua. Nang dingolu siapa hari pe unang lasro hatta moloholak kita merutung. Unang lasro hatta molo gagal zol mana asing. Apalagi no engon nate masa-masa natuari tahe pengumuman ni penerimaan mahasiswa baru. Itu te. Adong guna mo nang ate puji Tuhan mak. Alai tuakana so bokok dope. Unang menek rohana. Siapa tahu di antara kita ini remaja naposo bulung yang belum kesampaian apa yang dicacakan. Juga kepada orang tua. Karena toras maju perjulu unang itu reneng-nengnya te nang. Unang itur sesudai ihurakiak kahurang naik turgabai bara hola nala so masuk ibana perguruan tinggi negeri. Ai so ya toko marsiatar hola namar hepe di toko sudi torion. Jangan kita yang pertama membuli anak kita. Mari kita beri semangat dan bangun pengharapannya. Kalau dia masih menginginkan tahun depan mengambil apa yang dia inginkan, apa yang harus dipersiapkan? Pasti dia akan berefleksi dari kegagalan itu. Jala tahun ini molutung dibuati monang ma. Amin. Adong do na membuat tes kepolisian nate. Adong do
Arung gora tulo patalak 5 halaki. Jalahirana gagal sudi. Unang mek-mek rohana. Ada pengharapan yang harus dibangun dalam dirinya. Dan itu juga berlaku untuk semua kehidupan kita. Maka kita berperan menjadi yang menguatkan, karena tadi dasarnya adalah persekutuan. Tapuli dong atai. Adong akana monang yanak konna unang iparek kelina somonang. Sotungga bejuk rohana. Unang las rohata gagal zolma. Ikorrap do hita bersama-sama. Songoni do nang sahat Tuhan dua saliling-liling. Mari bangun persekutuan kita yang didasari oleh iman itu. Tazama zua manginang ayat 22 dohot ayat 20 rahmahita majaha. Ya. Dan segala sesuatu telah diletakkannya di bawah kaki Kristus, dan dia telah diberikannya kepada jemaat sebagai kepala dari segala yang ada. 23. Jemaat yang adalah tubuhnya, yaitu kepenuhan dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Sampai 2 kali didok di si jemaat. Huria, perpunguan, dan marsa sahala. Mari kita bangun persekutuan kita menjadi persekutuan yang dibuahkan oleh iman percaya kita, bukan kepentingan kita. Mulai punguakur, unang alani kepentingan tahitaro, gabi anggota ni punguani. Alai yang punya perat do hita tu dong atai. Unang say hola sosial lay dihirim-hirim. Unak kola tupak tiki manguli do muli anakon. So tungga bialani hita mendaftar dong saya nonton harwar hita muse. Alai memang nama sihol do hita laho pauliulio persekutuan ni asa jupang nah hinirim ni debata parbuni haporsial. Demikian juga untuk jemaat semuanya. Akasana sodohot perpungwakur. Behado hita patuduhon nilai kehadiratnya adalah dalam konteks iman, bukan hanya karena kepentingan kita. Anggona utama yang narwaku melorotu gereja ikallahu marhua do mamuji debata. Jadi ketika fokusnya memuji Tuhan bersama-sama dalam pengenalan akan kemuliaannya, maka kita akan menikmati setiap ibadah. Tanikmati ibadahon dang pola tapai maima hahurangan nidongan, dang pola tapai maima hasalan nidongan, dang pola ko gabe grusu hita misalnya molo agak panas alai tanikmati ma, karena fokus kita kepada Tuhan. Olat tulibatado fokusna. Akhirnya ketika kita menantikan Kristus datang kedua kali, maka kita menjadi orang-orang yang benar-benar dapat menikmati irama kehidupan bersama-sama dalam pengenalan akan kemuliaannya dalam konteks persekutuan, bukan perorangan. Ido banedokkanna satu gereja yang kudus dan am. Satu gereja yang kudus. Efesus menjadi alamat surat ini adalah persekutuan, dan kita saat ini yang mendengarkan khotbah ini adalah dalam persekutuan. Tetua kadamang dok dainang holat tod di porbadia do naboi mangarahok kita lahumat jalo saluknai. Kiranya dengan pertolongan Roh Kudus kita akan diberikan hikmat, diberikan kekuatan untuk dapat tetap setia kepada Tuhan dalam kondisi kehidupan kita, sambil menantikan Yesus akan datang kedua kali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Amin. Martang yang mahita ngoliate ma Tuhan nungasaur barita naulimi di pesta parningotan hana naik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Arianon. Nah saya pasunggulok kami asa parbu ini haporsion nami ma Tuhan dohot hasiatan nami ban nahu halasok kamion dada haso malas sabing ala itung nyodjarni hasation nami do namar parbuehon holong ni rohanami di tong-atongan ni persekutuan manang persauran nami atong saliling mai-mai mahami diharoro ni anakmu Tuhan Yesus Kristus pada halihoni saya dongani mahami marhiti tod demi asa diajari hami laho patupahon nak kaulaon ho bartolomani roham pauliulio roha dohot pauliulio persauran nami ditong-atongan ni huriam nang dingulusikan upari mono tungadong akan mga batii di bagasan hami sa luhna aka pergumulan naikon adopan nami nama baik kami sa ijupang akka hamaulon
urupi hami Tuhan. Pargogoi jala parbisuhi hami manibangi. Asa tungmian hami di bagasan hasatiaon jala dang mappar rohanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangyak kami Tuho. Amin. Ta'au mahatani Tuhata maredde mahita sian nomor 630 alu laos di maredde mahita pasahato peliata.
tatangyakkon mapiliatta. Hali di bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang na huddul di siamun ni debata. Hasangapod dohot hamuliaw madihoro di saliling nililingna. Namarlas ni roha dohami nuaing ala nong monang ho. Jala di pabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangad dosu di dalammu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumibbo ho siyan sasude. Jala maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsob batuho jala ganup pamangan marhato potton hodo Tuhan mauliate marohan nami tuho ala naung diukap ho dalat tu banua gijang gabe situani malim ho namango dihon hami tu debata say pasu-pasu mahuriam namaringanad do pedi hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tu akkasuruammu lehot tu nasida sahala dohot hagogoon sian banua gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari maakka partohonad di huriam. Asa hobartulo monirham akka aturan pamicangod dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam. Saya gomgomi jala paretay masalhut huriam di sandok portibion. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon hapistaran sian banua gijang tuak kay duk nami. Tu akapadita guru bibilfreo diakones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong maharajaummu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha hami manguloy dohot mangihuton ho. Pahot marohanami tuho asa huwa tidakon hami mangulu manang mate pe hami hodo Tuhan nami. Saya payan mahatam dohot dame di huriam asa huingot hami dada hasianganon inganan nami alay di banua gijang di labung mido say ramoti ma namanggonggomi hami dohot suruan na pinabakit na lehon tu na sida hapistara siya banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot na sida manguloy paretam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen say homa dongan na sida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabe. Sahilam lokangi sian hami dosa dohot sudin napa soraton hami di hasianganon. Asalam malungun hami pay may mahon harorom mangalap hami tu labung ni amay. Amen. Ale ama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajawmu say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan. Balua mahami sian pangago.
hamu di bagasa dame, jala jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim.